Caras soras, cars frars, mes affons ed giuvens en Cristus. Las davosas dumengias ein quels texts biblics sefatschentai cul tema dalla cardientscha. La dumengia vargada lu essan nus vegni fatgs attents che quella cardientscha duei sefundar sin la sontga eucaristia, la sontga messa. L'evangeli dad oz ha continuau cul medem tema e di Jesus: El sez ei la sontga eucaristia, il paun celestial, paun. Mira, conta sorts da paun dat ei ellas diversas pasternerias da nies mund. Ils Gedius enconoschan il paun dumiec sco in paun da mintga di. Diversas sorts dil paun, quei ei zatgei grondius ed interessant. Nus vein udiu egl evangeli dalla davosa dumengia co ils carstgauns han astgau veser co Jesus ha fatg la miracla dil paun. 8000 persunas ein vegnidas spisgentadas cun tschun pauns e dus pèschs. E consequentamein vulan els buca schar ir vinavon quei striun. Gie, quei ei bein da capir. Probabelmein fussen biars da nus cheu presents era curri suenter ad el. Mai pli stuer ver fom, mai pli stuer fadigiar sez il paun da mintga di. Tgei buna perspectiva sin ina emperneivla veta tenor il motto: Nies paun da mintga di dai a nus oz. Jesus ha encurschiu quei giavisch suenter la tiara dalla cucagna ed ha menau ils carstgauns lunsch naven dalla proxima venaun da carn. L'enzenna per las pusseivladads da Diu che Jesus dat duei era valer sco enzenna per nus tuts. Numnadamein che Diu sa saziar, dustar la fom als carstgauns. Sur da quei havein nus udiu l'emprema lecziun oz ord il cudisch digl Exodus. Quell'emprema lecziun muossa a nus co Diu dosta la fom fisica a siu pievel elegiu el desiert ed dà ad els manna e quacras. Las restricziuns che Diu relai al pievel cul camond da rimnar di per di sia purziun regordan nus era dad acceptar nossa cumpleina dependenza da Diu en humilitonza e da sefidar ch'el vegn adina a procurar pli pli necessari. Diu auda il puplem dil pievel. Diu vesa la fom e gida sin sia moda. Quel evangeli da Sogn Gion che nus vein udiu oz tracta discuors sul dil paun della veta. Cheu fa Jesus la unica pretensiun: Eu sun il paun della veta. Tgi che vegn tier mei vegn mai ad haver fom e tgi che crei en mei vegn mai ad haver seit. Jesus dat alla fuola paun giu da tschiel, paun che nutrescha els per la veta perpetna, il paun che stat a disposiziun als carstgauns che creien en Jesus e creien ella preschientscha ed el viver da Diu en lur cors. Jesus s'interessescha buc mo per la fom suenter maglia, na, el s'interessescha era per la fom suenter veta, suenter ina vivonta per l'olma, per la perpetnadad. En plein maniera ha la glieud dumandau el, tgei stuein nus far suenter? Lu, la risposta enconuschein nus, Jesus vul cardientscha, crer allas pusseivladads nunpusseivlas da Diu, crer allas schanzas ch'il crer, che la cardientscha porscha. E crer vul dir per Jesus haver fidonza sil agir ed operar da Diu. Jesus vul buc vegnir carezzaus tras ina specifica miracla, ni tras in tric da striegn, mobein sin fundament dall'empermischun da Diu ch'el s'empatscha da ses carstgauns, che lai buc haver fom. A Diu vesa nos basegns. Diu enconuscha nos quitaus pil paun da mintgadi e vul tuttina ch'ei detti en nossa veta dapli che esser satisfatgs culs basegns fundamentals. Schi fetg sco il quitau pil paun da mintgadi ei giustificaus, aschi gronds ei era ils basegns pil quitau dall'olma, pil salit, per la fortificaziun dils carstgauns. E perquei schenghegia Jesus sez el segn dil paun, la sontga eucaristia, el segn dalla vivonta, per che nus survegnien forza per nies center dalla veta. En ina preparaziun per l'emprema sontga communiun ein ils affons vegni dumandai tgei che seigi impurtont tier in gentar da fiasta. Cheu ein bia rispostas vegnidas. Ina meisa bein decorada, canteilas, fluras, biala vischala e bien da magliar. In scolar s'annunzia e di fetg sempel: Fom. Tgei gida la pli bein decorada meisa ed il meglier gentar sch'jeu hai buc fom? Segir, ei drova la cardientscha dad esser in bien cristifideivel, ina buna cristifideivla, sco ins sto haver fom per gustar la spisa. Cars presents, lein ponderar en silenzi sin tgei differentas modas la societad dil ozildi ei sin la tscherca suenter cuntentientscha e paisch e s'allontanescha cheutras pli e pli fetg da Diu. E perquei jeu giavischel a nus tuts ils basegns d'haver fom suenter il paun dalla veta, il fom suenter la sontga eucaristia. Sco igl evangelist Mattiu di, d'haver fom suenter mintga plaid che vegn ord la bucca da Diu. Aschia giavischel a vus tuts tut bien, stei sauns, ina biala jamna vinavon, ina biala dumengia. Ludaus sei Jesus Cristus, sempre sei ludaus.